Arnat niviarsiaqqallu akuersiteqqaarnagit danskit naalagaaffiata aaqqissugaannik naartunaveersaasersorneqarsimasut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngorput. Eqqartuussisorusorput oqaloqatigigakkit oqaluttuukkaminga. Isumaqatigiilluinnarpugut tassa ajugaanerusinnaanngilagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallu akuersiteqqaarnagit naartunaveersaasersorneqarsimasut danskit naalagaaffianit 300.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngorput. Spiralilersuisoqarnikuunera pillugu Mamianartuliami danskit naalagaaffiata kalaallit arnartaat naartunaveersaasersorneqarsimasut 300.000 koruuninik taarsiiffigisussanngorpai. Danskit peqqinnissamut ministeriat Sophie Løhde ullumi taama tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Der er ikke nogen tvivl om, at spiralsagen repræsenterer et mørkt kapitel i vores fælles historie mellem Danmark og Spiralilersuisoqarsimanera pillugu suliaq Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni oqaluttuarisaanermi kapitali taartuusoq qularutissaanngilaq. Arnanummi eqqugaasunut annertuumik sunniuteqarsimavoq, taamaammat ataasiakkaat aningaasatigut ajunngitsorsiassaqartinnissaannut periarfissiinissaq Folketingimi amerlanerussuteqartunit isumaqatigiissutigineqarmat tamanna pitsaasuusoq isumaqarpunga. Arnat niviarsiaqqallu 4000 sinneqartut 1960-ikkunni 70-ikkunnilu nunatsinni inuit amerliartornerat killilersimaarniarlugu akuersiteqqaarnagit danskit naalagaaffiata aaqqissugaanik spiralimik Depo-Proveramillu naartunaveersaaserneqarsimapput. Det var ligesom at have knive inde. DR-imi tusarnaagassiaq Spiralkampagnen 2022-mi saqqummiunneqarmat oqaluttuaq aallartippiloorpoq. Siullermik arnat 67-it 2023-mi danskit naalagaaffianniit taarsiiffigineqarnissaminnik piumasaqarput. 2024-mi amerlanerulerlutik 143 danskit naalagaaffiat inuit pisinnaatitaaffiannik unioqqutitsinerarlugu eqqartuussivimmut suliassanngortippaat. Undskyld. Ukioq mannalu septembarip 24-ani qulaajaanerup saqqumminngitsiarnerani danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Nuummi Katuami arnanut eqqugaasunut danskit naalagaaffiat sinnerlugu utoqqatserpoq. Arnat eqqunngitsuliorfigineqarsimasut sivisuallaamik takunngitsuusaarpagut, taamaaliorunnaarpugut, eqqugaasunut Kalaallit Nunaannullu qamannga pissumik Danmarki sinnerlugu utoqqatsereerpunga. Nunatsinni peqqinnissaqarfik 1992-imi Naalakkersuisut akisussaaffigilereeraat arnanik ilisimanngisaannik aamma naartunaveersaasiisoqartarsimavoq. Taakkua 300.000 koruunit tungaanut ajunngitsorsinissaminnut qinnuteqarsinnaanerat oktobarip qaammataani Naalakkersuisut aamma akuersissutigaat. Sammisamiiginnassaagut. Suliaq ukiuni arfineq-pingasuni ingerlareersorlu naammassineqartussanngormat Naja Lyberthimut pulaarpugut. Nuannaajummertorujussuuvunga naatsorsuutigisimanngikkaluarakku ullumikkut. Taama siusitsigisumik taamatut pisoqassasoq. Aamma eqqartuussisorusorput oqaloqatigigakkit oqaluttuukkaminga. Isumaqatigiilluinnarpugut tassa ajugaanerusinnaanngilagut. Arnanut kalaallinut spiralilertissimasunut aamma kapuummik kapitissimasunut piumassuserinngisaminnik. Tamanut arnanut aamma atuuppoq. Uaguinnaanngitsoq eqqartuussivimmut tunniussisimasunut. Oqiliallaqqavit? Assorujussuaq oqiliallannarpoq. Utoqqatsertoqarluni taarsiisoqarnialerpoq, ingerlaannaq qanoq nalilersinnaaviuk? Ingerlaannaq pikkunaalunnikuuvoq suliarujussuugami kivitassaq. Suleqatigiinnerpassuit pisimapput advokatissarsiornerit. Taarsiisussanngortoqarnera suliamik unitsitsivaa? Unitsitsissagunarsissaagut aatsaat qulakkeerinnikkutta kikkut tamarmik pisinnaasut piumasut taarsiivigitereerpata. Periarfissaqalaarpoq suli paasisakka malillugit, ukiut marluk ingerlaqqaartussaapput, juunimi siulliit eqqartuussivimmi tunniussinikkut toqqaannaq taarsiivigitissapput. Taava sinneri immersuereernikuusoq aamma advokatitsinnut, taakku aamma ikiorneqassapput advokatitsinniit taarsiivigitinneqarnissamut. Taava aamma periarfissaq massakkut qinnuteqartoqassanngilaq. Taamaattumik tukumasoqassanngilaq, paasisaqarumaarpugut upernaaro qanoq iliorumaarnersoq arnarpassuit. Danskit naalagaaffiunut tunniussinikuuvusi, taarsiisussanngortoqarnera pissutigalugu unitsissuisiuk? Qulakkeeqqaassavarput ila taakku taarsiivigitittussat arlaatigut sinaatigut akuuffigalutigit, aqqutisiuilluta. Kisianni aamma immaqa una pingaaruteqarami inuit pisinnaatitaaffii immaqa arlaatigut qaangiiffigineqannginnissaannut aamma arlaatigut immaqa akuusinnaassaagut. Ulloq qanoq atussamaarpiuk? Eqqissisimaassaanga nuannaaqatigissavakka arnaqatikka qanigisakka. Tuallakkunarpasippunga. Kisianni saaffiginnittorpassuugamik taakku aamma isumageqqaartussaavakka tusagassiorfiit. Det er fandme stort, det der er sket, sker lige nu. Spiralilersuisimaneq pillugu taarsiisoqartussanngormat Naalakkersuisut siulittaasuata tamanna nuannaarutigaa. Soorunami nuannaarutigaara, alloriarneq eqqortuuvoq, qangali suliaq aallartinnikuuvoq, oqaloqatigiinnerit amerlasuut pinikuupput. Taamaammat nuannaarutigaara maannakkut alloriarnermik pitsaasumik alloriartoqalertoq. Tassa soorunami suliap ingerlanera taanna eqqartortuarsinnaavarput, aamma pitsaanerusinnaajuaannarpoq immaqa, kisianni ullumikkut nuannaarutiga uaniippoq arnat ajoraluartumik kusananngitsumik eqqunngitsumillu pineqarnikut, naartunaveersaasersorneqarnikut, taakkua pitsaasumik maannakkut alloriarfigineqalermata. Isumaqarpunga nunatta danskillu akornanni oqaluttuarisaaneq eqqunngitsorpassuarnik imaqartoq, taanna suli qiviaqattaartussaanngipput. Nunatta Danmarkilu siornatigut pisimasut eqqarsaatigalugu misissuinerit allallu maannakkut ingerlapput suli. Tassami maannakkut naartunaveersaasersorneqarsimasut eqqarsaatigalugit alloriarneq pitsaasoq ingerlavoq. Kisianni oqaluttuarisaaneq qiviarutsigu suli allanik misissuinerit aamma allanik ingerlasoqarpoq. Taakkua ataavartumik qiviarsinnaasariaqarpagut, aamma ataavartumik malersussuagut. Nunasiaataanerup nalaani pisimasut qiviarsinnaajuaannartariaqarpagut, Naalakkersuisuniillu aamma taanna ingerlassuarput. Aatsaat tassuuna killissinnaagutta alloriaatit pitsaasut ingerlasinnaammata. Arnat spiralilersorneqarsimasut ukiumi nutaami aprilimiit 2028-mi juulip aallaqqaataata tungaanut qinnuteqarsinnaatitaapput. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa Venezuelami illuatungiliuttut siuttuannut María Corina Machadomut ullumi tunniunneqartussaagaluarpoq. Paniatali Ana Corina Sosa anaanani sinnerlugu nersornaatiguaa. María Corina Machadomi angumersinngitsuussasoq Nobel Instituttip pisortaata Christian Berg Harpvikenip NRK-mut siusinnerusukkut oqaatigaa. Naak nalliuttorsiornermut peqatalinngikkaluartoq nuannaarutigaarput uppernarsisinnaagatsigu. Machado isumannanngitsoq Oslomilu ilagiumaaripput. Ullup ingerlanerani Norgemut tikikkumaartoq aamma ilisimatitsissutigaa. María Corina Machado Venezuelami innuttaasut tamat oqartussaaqataanerat tamatumunngalu tunngatillugu pisinnaatitaaffiit siuarsarniarlugit suliniuteqarnera pillugu nersornaaserneqarpoq. 2024-mi præsidentimut qinersinissamut sassarniarluni 2023-mi nalunaaruteqarpoq. Naalagaaffimmili Eqqartuussiviit qullersaata præsidentimut qinigassanngortissinnaanngitsoq aalajangerpaa. Nunagisaminilu siornali toqqorluni inuuvoq. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa 7,5 millionit koruuninik aningaasartaqarpoq. Maasi imminut tusarnaarluni ilaquttanilu salliunniarlugit oqariartorpoq. Tamannalu tamatta ataqqisassaqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Mads Pedersenip naalakkersuisutut tunuarneranut atatillugu taama oqarpoq. Meeqqanut, inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen. Naalakkersuisunngortussat nutaat marsip 28-ani persuarsiorpalaartumik saqqummiunneqarmata Mads Pedersen meeqqanut, inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisussatut saqqummiunneqarpoq. Taanna uffa. Aprilimili naalakkersuisooreerluni tunuarniutini naalakkersuisut siulittaasuanut ippassaq tunniuppaa. Soorunami uggualaarpunga isumaqarama naalakkersuisut Maasi suliai pitsassuarmik ingerlasut, kisianni aamma aalajangiussaa ataqqillugu. Sooruna? Ataqqisariaqarpoq Maasi imminut tusarnaarluni, ilaquttani salliunniarluni, imminut salliunniarluni pisariaqartillugu oqariartorpoq. Taannalu tamatta ataqqisassaqarput. Maasimut qujarusuppunga suliamut annertoorujussuarmik kivitsisimaneranut, naalakkersuisutut annertuumik suliaqarpoq piffissap ikittup iluani. Una uagut Mads Pedersen naalakkersuisuunermini suliat assigiinngitsut aallartissimavai. Naalakkersuisutullu tunuarniuteqarnerminut atatillugu KNR-imit ippassaq apersorneqarnermini ima oqarpoq. Meeqqat tapersersorneqarnissaannut inatsit allanngortittariaqarpoq, allanngortissaaq, kommunit tassaasariaqarput ilaqutariinnik attassisut, neriuutigivara naalakkersuisut kommuninut qanimut suleqateqarnerat piviusunngussasoq, aamma meeqqat maalaaruteqartarfissaannik tunngasoq suliaq ingerlassaaq. Aliasuutigivara soorunami uangaassanngimmat naammassinnittoq, kisianni qujamasuutigivara unissanngimmata uanga tunuaraluarumaluunniit. Maasi naalakkersuisuunermini suliarpassuit pitsaasut aallartitai taakkua nangissavagut. Maasi anersaava malillugu meeqqanik toqqissisimatitsineq anguniarlugu siunissarigatsigit. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut nunamullu namminermut akisussaaffiit naalakkersuisut siulittaasuata akisussaaffigigallassavai. Tassa maannakkut suleriaaseq malillugu akisussaaffiit tigugallarpakka, allatut agguaassisoqarnissaat tungaanut. Qularnanngilaq naalakkersuisoqarfik taanna nutaamik inuttalerneqartussaavoq, taannalu pissaaq Inatsisartut ataatsimeeqqippata. Demokraatit, Inuit Ataqatigiit Siumut Atassullu naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissut marsip 28-ani atsiorpaat. Naalakkersuisut nutaat pisortatigoortumik aprilimi ivertinneqarput. Bentiaraq Ottosen naalakkersuisutut novembarimi tunuarpoq. Naalakkersuisutut atuuffinniit tunuarpunga. Maannalu Mads Pedersen aamma tunuarluni. Kisianni naalakkersuisooqatigiit suleqatigiinnerat taanna ingerlavoq, aamma taanna ingerlaqqissooq. Unammilligassarpassuit eqqarsaatigalugit suleqatigiinneq nukittuusoq soorunami pisariaqartikkatsigu aamma. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerisa nanginnera februaarip pingajuani aallarteqqinnissaa pilersaarutaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.